Bekkum í fyrsta leiknum í Qatar, Gylfi Þór Sigurðsson og Ragnar Sigurðsson byrjuðu leikinn í dag, sem og Diogo Jóhannesson sem leikur með Real Oviedo á Spáni. Þeir voru ekki með gegn tekum. Qatar búar hættulegri í upphafi leiksins. Ögmundur Kristinsson varði meistaralega frá Hassan Khalid á 12. Mínútu vel gert hjá Ögmundi, meistara varsla. Íslenska liðið í vandræðum náði ekki að halda boltanum og uppspilið hægt fyrstu 20 mínútu leiksins. Gylfi Þór Sigurðsson framkvæmdi aukaspyrnu á 24. Mínútu en skotið beint á markið. Vidar Orn Kjartansson sem ekki hefur fundið taktin með íslenska landsliðinu myndi rækilega á sig á 27. Mínútu þegar hann skoraði fyrsta markið nú leitt. Vel gert hjá Vidari Erni, hans annað landsliðsmark. Svona svara menn fyrir sig. Qatar búar vildu vítaspyrnu á 39. Mínútu en fengu ekki. Ari Freyr Skúlason, ljónheppin. Kjartan Henry Finnbogason leysti Vidar Örn af í síðara hálfleik og Ingvar Jónsson varði markið. Heimamenn betri í síðara hálfleiknum og þeir þjörmuðu að íslenska liðinu sem varðist vel. Það var lítill sóknarþungi hjá okkar mönnum í síðara hálfleik. Í uppbótartíma jöfnuðu Qatarar leikinn þegar íslenska liðið sofnaði á verðinum Mohamed Mutari 1-1 sem urðu lokatölu leiksins í Doha sem verða að teljast sanngjörn úrslit.